tikhale tikulankhula nawo. Tikhale tikulankhula nawo iwowa posachedwa pompano. Tikhale tikulankhula nawo kuti timve kuti ndemanga zawo ndi zotani. Akufika pamenepo kujambulitsa zithunzi ndi Enoch Kanzingeni Chihana kuno ku Kamuzu Stadium. Tinene kuti Kamuzu Stadium ili mu mzinda wa Blantyre, ndi stadium ya pakale ndithu, ndipo chifukwa choti ili ndi ma problems ena, chifukwa chake ma stand ena anatseka pang'ono kuti anthu asachite kukhala mpaka pamwamba kuopa kuti mwina ngozi ikhoza kuchitika. Ndiye amayi Navicha ndi anzawo nyimbo pang'ono. Republic of Malawi, President-elect, and also Madam Chabwino, posachedwa apa tikhale tikulankhula ndi Dr. Jane Mayemu Ansa. Angodikira kuti abambo atsike galimoto pano. Mayi Mary Navicha ndi almost the face of DPP. Mayi Navicha, chimwemwe chanu nchotani? Tirokondwa kwambiri, Mulungu amamva, Mulungu amayankha, Mulungu ndokhulupirika, zachitika, zatheka, boma lafika. Tirokondwa kwambiri. Kuina kumene kukutanthauza chani pa otsatirana? Kukutanthauza kunena kuti makamaka osati otsatira okha koma kwa Malawi onse. Kunena kuti Malawi abwerera kutsogoleri. Tikhale tikulankhula ndi Jane Ansa posachedwa pano pa Kanema wa Times. Zithunzi zimenezo za zithunzi zimenezo kufika kwa Dr. Jane Mayemu Ansa. Olemekezeka Madam Vice President-elect, chimwemwe chanu nchotani kuti tsiku limene lilafika tsopano? I am so happy. I am humbled for the faithfulness of God that this day has come. Thank you very much. We wish you well. Thank you. Amenewo ndi Vice President-elect kuti akuyamika Mulungu, amanena mchingerezi, akuyamika Mulungu kuti tsiku la lero lafika, ndipo akunena kuti kumeneku ndi kukhulupirika kwa Mulungu. Bambo Ben Phiri fikanso pano. Kodi inu ndiye munatsogoza Vice President pano kuti afike? Yeah, nangopezeka nawo. Maso achemwali anu arosa. Mwachenatu Kwambiri. Pajanso awinanso. Nkhani yake ndiyo mweyo. Ndayimbi? Kwa basi. Kumangochi. Kwa basi, Mangochi Central. Chimwemwe chanu nchotani arosa ndilisi? Chimwenje chathu chosasimba. Chimwemwe nanga chimwenjeso ndilisi? Chimwemwe inu sisi penezo nanga tungonjenjemeraso apa ndi chimwemwe chomwecho. Chosasimba. Unalulendo otani kuti titafike pano? Unalulendo silingane ndo wovuta ifwa tinapanga kampeni monga mukuziwa. Andi kampeni yathu inali yosavuta. Anthu angobwerera kulamuliro wa DPP ndipo. DPP kachikena ikhala yosiyana bwanji ndi mbuyo? Ikhala yosiyana koma sisiyana kwenikweni. Pamene tiyasiyane ndoti pano ndeti kupangano zinthu zamphamvu kuti dziko lino lisinthe kwambiri. Cholinga chathu ndi chimenecho. Ben Phiri, anthu amati ndinu field marshal. Dzina limene ndabwera bwanji? Ndikukhulupirira kuti anthuwo zilipo zimene amadziwa, zimene sindiziona. Ndinu amphulupulu? Mphulupulu zona ngasi zimachitika nthawi zina chifukwa chachifukwa. Ande chifukwa masankho atangotsala pang'ono kulengeza akuti amakufunafuna ndeni kudapa mwana chani? Amasaka nangasi zomwezo zomati field marshal zangoona ngati tiyemweyo. Koma iya Mulungu anatiteteza ndapulumuka ndi uyu tili mmoyo. Chimwemwe chanu ndichotani mama? Ndinokondwa kwambiri. Kukondwa kwanga maka chifukwa cha Malawi amene amavutika. Malawi wakunsanje, Malawi wakuchitipa amene chikhumbo chake chinali choti zinthu zisinthe. Ndinokondwa kunena kuti Malawi ameneyo lero change chimene achifuna cho wachipeza. Ndathokoza kwambiri, tikufuna ni mama wabwino. Ameneyo amayi Rosa Mbilizi komanso Ben Phiri. Pano tindi Vice President achipani cha DPP ku chigawo cha Kumpoto. Monire dada. Yebo. Kuimenye chirumbu. Chitumbuka. Mazada komanda ndalongosola muno bwino. Molongosola bwino. Monire yewo. Okay, chabwino. Muliuli mupitirize. Umapitiriza kuti muliuli. Muliuli. Ndi makola kwa limwe. Chabwino. Mwaenda bwanji kuchokera Kumpoto? Ife taenda bwino kwambiri. Anthu okondwa, anthu achimwemwe, wankaka. Wankaka tikumandani apa timu wankaka.
ndapete tikufuna tipe pano. You were so optimistic kuti DPP ikoza kuwina. What happened? DPP is a system. It's a system. DPP is a system. DPP is the mighty Democratic Party, the party that everyone loves. Ndimafuna kuti let's have this picture. Agangata, Vice President wa Chigawo chapa kati, komanso Bright Nsaka, Vice President wa Chigawo chaku Mawa. Palakula kuluta. Kwambiri. Makanga na kipande cha. Makanga? Yes. Nditu. Chimwe janu nchotani. Ife ndo sangala kwambiri kuti chipani cha DPP chapambana, Professor Arthur Peter Mutharika wapambana, koma sikuti ndife tukaya amalawi kwambiri ndi amene ali ndi chisangalalo kuti chipani cha DPP makamaka Professor Arthur Peter Mutharika wabweranso mboma akonze zinthu ziko lilikhalenso bwino. Ajabi mwalankhula zambiri ngati chipani sukulu ya ulele chiyani zitheka kwambiri. Professor Peter Mutharika ndi president yekhayo amati akanena zinthu amachita. Ndifuna ndasimikizira Malawi kuti kali konse kamene tinanena kuti tipanga DPP yakungana, kali konse kamene tauza Malawi kuti tipanga kapanga ndithu sukulu ya ulere ma 5 billion devolution, ma 5 billion kuma constituency, komanso nkhanza forex, mafuta akazikisa kuti zonse chatipanga. Why tinako kuthekera anthu mukuona apawa si anthu amba yayi zachuma zitheka ucheni uyu sugar wakwera mafuta akwera chifukwa chake bana atisankha takuziwa kuti mafuta pili takonzi andakonzeka amalawi aso akuziwa kuti lidzitsika kwambiri chifukwa chake babu yatu iye ni engineer Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndifunsefunso ili nonsenu apa muli mmabero zitha bwanji nonse apa muli mmabero nthumba mwina zoona kapena nzaboza ineyo ndili bebero inu mulibe zimatheka kukhala panda bero koma walibe Pendi nayo iyi ambiri kaya ite ndithu pano zitha bwanji zinthuzi muyankhe funso limene ineyo munthu akayimbidwa mlandu sikuti ndiolakwa yet paka khoti limugamule kuti ndiolakwa. Ndiye inu bana mukhoza kumangidwa mawa ine ngati woziwa malamulo nsauchite ndi condemn until finally the evidence has been given to prove you wrong. Ndiye the fact kuti munthu watekedwa kumulandu amupanga accuse kanthu does not mean kuti munthu yo ndiolakwa. Inu maona anthu ambirimbiri akuimbidwa mulandu ndikupangidwa acquit. So tisamakhale ndi phuma londa kuti poti amanga ndiolakwa ayi ndithu munthu amamangidwa politibulo yonse uje mabero ntu politibulo yonse ake itiyo Oza libelele awali mbero bali jadi awali mbero mina waiwala kuti mabero ena atu yani bazana chosedwa atu baja wala nacho ndi mathalenja koma on a very serious note zinthu zizikonzeka nziko muno zinthu zikonzeka monga ndanena chipani cha DPP chili ndi anyamata asikana anzeru zokuya kwambiri. Sitingalembe manifesto tuza kuti situkwaniritsa fanda mwandoka manena kuti mene zanyamula Professor Arthur Peter Mutharika zikulowa tsopano pa chipata chenicheni cha Kamuzu Stadium. Ndaona atsogoleri osiyana alefu komanso anzanu Frank Mwenefumbo paja nawonso ali mgwirizano ndi chipani cha DPP. Mandi basanzanga mbiri. Zona imudzingolandira. Mudzingolandira. So alipo mpano galimoto zimene zanyamula palibe akuyuza be galimoto zawo chifukwa choti sadalumbire. Yes. Koma akalumbira ndiye kuti pabwera makhala galimoto no zaboma zina mwina zimene chifukwa olo tire palibe. Olo tire palibe. Yes. Sa amangokhala wina wake wakachete wina wake be kuti akufika ujeni akangoliza nyimbo ija nde kuti afikano pamalo pamene anzathu achisilikali amakhala akudziwa kuti sopano pamene poti imbe nyimbo imene mmene muneneramo galimoto zikuoneka kuti zomwe zija akangoti alumbira iyayi pamakhala ndithu
kusintha china chilichonse Brian umakhala kuti basi iweyo watengedwano ndi mmene imayendera chitetezo cha dziko chimene umakhala property ya boma. Yes, umakhala katundu wa boma. umakhala katundu wa boma ndithu apapa mokuti ngati ena ali mtimapepala aperekeratu faka ngoti alumbira kumene kwakhala kuti iye ayantenga ndithu. Ezona. Atawakhala ndi mauthenga. Ezona. Kuti amnong'oneze munthu. Sanja yonse tsopano yayima. Yes, kupereka ulemu. Pali chitetezo chachikulu mama. Yes. Pali chitetezo chachikulu. Makamera athu akuyitsatira galimoto imeneyo ya Peter Mutharika. Khoba kumene khoba yes. Anatilola kuti tikhale nawo pa ndipiti umenewo cholinga chokuti tiapase Amalawi. Mukumbukira kuti pali Amalawi ena akhala ku Mangochi, Amalawi ena akhala ku Lilongwe, ndipo Amalawi ena akhala ku Mzuzu amene autsatira mwambo umenewu kudzera m'makanema akuluakulu. Nde ife timayenera tizikhala malo abwino kuti tizapasira anthu zithunzi kuti aziona nkutsatira mmene zinthu zikuyendera kunoku Brian. Mafuna tiyankhule pang'ono ndi Frank Mwenefumbo. Mafuna tiyankhule ndi Frank Mwenefumbo kuti tione kuti tipanga bati tingolowera komweko. Frank Mwenefumbo alipo mpano koma lero tukwatuluka masuti lero. Tokoza kwambiri Brian. Mwachidule chimwemwe chanu nchotani. Nchachikulu kwambiri kuti ntchito seja sopana itsimikizike lero. Nditwe. Pamuna akhala ngati munaterera ngati. Palibe zoterera iyayi ndili pano lero tilankhuleza lero ndili pano lapezeka pano. Munaterera atu. Mpakano pomwe. Mpakano pomwe. Munagwirizana zote. Naona asani mmene mamenyera masipichi nthawi ya campaign bada kupanga campaign. Bwino ndisa bwino Brian. Yeah. Munagwirizana chani ndati pipi. Ife choyamba tinagwirizana kuti tione chituko mdziko muno komanso kuganizira zituko zina zimene zinasalira mbuyo ku chigawo cha kumpoto kumene kuti makhalako ndiye tinagwirizana bwino ndithu. Moti tingofuna kuti awalumbirise bwanawa kuti ntchito imene iyambike. Galimoto imene yanyamula president elect Professor Arthur Peter Mutharika ndi imene ikufika pano. Kafika alandidwa ndi akuluakulu achipani komanso akuboma. Ndiye pali kalikiliki pano anthu okonza makapeti ndi zina zotero kuonetsetsa kuti zonse zili mchimake. Ndi mmene zikukhalira kuno ku Kamuzu Stadium mmawa uno. Galimoto imene ya Professor Arthur Peter Mutharika kufika pano pa Kamuzu Stadium. Nkhope zowala, chitetezo chachikulu, masuti osita bwino, zipewa zapamwamba zimene zafika kuno ku Kamuzu Stadium. These are live pictures coming to you from Kamuzu Stadium this morning. Galimoto imene ya Professor Arthur Peter Mutharika achisalenso ali pomwepo kuonetsetsa kuti chitetezo chili bwino. Akafika pano Peter Mutharika alandiridwe ndi Vice President elect Secretary General chipani cha DPP Peter Mukito komanso President chipani cha Afford Mambo Chihana. Ndi mmene zikuchitikira kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre.